Horas ma di hita. Tu hamu angka amanami dohot inanami, ro di sude angka na huhaholongi hami, naposo bulung, remaja dohot angka sikola minggu manang di dia pe hita maringanan saonnari, porsea do hami, Debata tongtong na mandongani, mangaramoti dohot mamasumasu hita saluhutna. Taparade ma rohanta, tapungka ma partangiangan di bagasan manogot on, marende ma hita sian nomor 178 ayat 1. Ro ma tu Jesus, taendehon ma. Ro ma tu Jesus, ro ma tibu, bege hatana jangkon burju. Na ro do Jesus pangolu ho, asal porsea ho. Mansai las rohanta i muse, molo ias sian dosa pe, sai ro ma hita tu surgo i, laos sonang ma disi. Martangiang ma hita. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta, dohot na sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Hamu angka dongan, hata ni Debata, turpuk jamita di partangianganta di manogot on, hombar tu na tarsurat di almanak ni hurianta i, i ma sian buku ni panurirang Jeremia, bindu 26, ayat 13. Songon on ma didok disi. On pe, padenggan hamu ma dalanmuna dohot pambahenanmuna. Jala tangihon hamu ma soara ni Jahowa Debatamuna i, asa marpangulahi roha ni Jahowa taringot tu hamagoan naung nilumbahonna i tu hamu. Di bahasa Indonesia didok, oleh sebab itu, perbaikilah tingkah lakumu dan perbuatanmu, dan dengarkanlah suara Tuhan Allahmu, sehingga Tuhan menyesal akan malapetaka yang diancamkan-Nya atas kamu. I ma sahatna. Hamu angka dongan, hea do tabege hata ni natuatua na mandok, tinallik bulung sihupi, pinarsaong bulung siala. Unang sumolsol di pudi, ndada sipasingot na so ada. Itu mengingatkan supaya kita tetap mau mendengarkan nasihat, supaya kita jangan jatuh pada sesuatu pekerjaan yang merugikan, yang mencelakakan kita, dan supaya jangan ada penyesalan di kemudian hari. I do na pinaingot ni Debata tu tongatonga ni bangso Israel marhite panurirang Jeremia. Dipaingot, dipalumba, asa anggiat nasida manadingkon, mangkalupahon, lumobi maninggalhon angka pangalaho, parulaon nasida na maralo tu lomo ni roha ni Debata. Tangkas dipaingot, oleh sebab itu, perbaikilah tingkah lakumu, perbaikilah perbuatanmu, dan dengarkanlah suara Tuhan, supaya mereka mendengarkan suara Tuhan, dan oleh suara Tuhan yang mereka dengar, mereka tahu mana yang Tuhan kehendaki, mana yang Tuhan tidak inginkan, dan mereka mau bertobat, mau berjalan, dan melakukan yang benar di mata Tuhan. Saudaraku yang diberkati oleh Tuhan, di mana pun kita berada sekarang, Mungkin kita pernah melihat gambar Yesus, dan mungkin juga ada di rumah kita, yaitu gambar Yesus ketika mengetok pintu. Jika kita memperhatikan, pintu itu tidak punya pegangan dari luar. Ketika si pelukis mulai memperkenalkan lukisannya, banyak teman-temannya pelukis yang kurang setuju akan lukisan itu. Dengan alasan, masa sebuah pintu tidak punya pegangan dari luar? Bagaimana kita untuk membukakan pintu itu ketika kita mau masuk? Berarti ini lukisanmu kurang tepat, kurang benar. Namun, si pelukis berkata, "Anda jangan sekali-kali mengatakan lukisan saya salah dan tidak benar. Sebab lukisan ini bukan menggambarkan pintu rumahmu, tetapi menggambarkan pintu hatimu, di mana pegangannya hanya ada pada dirimu. Pegangannya hanya ada dari dalam." Yesus hanya mau mengetuk, mengetuk, mengetuk dari luar. Namun, yang membukakan pintu itu, setelah dia mendengarkan suara Yesus, adalah kamu. Karena kamulah si pemilik pintu. Orang dari luar, Yesus yang datang dari luar, dia hanya mengetuk, mengetuk. Ketika Anda mendengarkan suara Yesus, ketika itulah Anda membukakan pintu dan Yesus masuk ke dalam. Tontu, i do na pinangido ni turpuk on. Si Jeremia, na sinuru ni Debata laho paingothon bangso i, asa ditadingkon nasida angka pangalaho dohot parulaon nasida na maralo tu lomo ni roha Debata, suara joujou do i. Alai anggo na melakukan apa yang dikatakan oleh Tuhan lewat nabinya adalah bangsa Israel. Antong songon i do hita. Molo tatangihon suara ni Debata, molo tabege joujou ni Debata marhite hatana, marhite jamita, ingkon hita sandiri do sebagai pemilik pintu, sebagai pemilik rumah, mau atau tidak untuk membukakan hati kita untuk Tuhan, untuk Allah, untuk firman-Nya. Ketika kita mendengar, ketika kita membuka pintu hati kita, pintu kehidupan kita, Yesus mau masuk ke dalam rumah, ke dalam hati kita, ke dalam kehidupan kita, sehingga Yesus bersama-sama dengan kita. Ketika itulah kita dimampukan untuk bertobat. Antong, ingot ma hata ni natuatua na mandok, tinallik bulung sihupi, pinarsaor bulung siala, so tung hita sumolsol di pudi, ndada sipasingot na so ada. Apala di manogot on, nunga dipaingot hita, nunga dijouhon tu hita, asa tapauba angka roha, pingkiran na maralo tu lomo ni roha ni Debata, alai taulahon ma angka na denggan hombar tu lomo ni roha ni Debata. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho Tuhan, nunga tangkas hubege hami hataMi di manogot on, na paingothon hami asa rade rohanami, langkanami, laho maninggalhon angka parange dohot ulaon na maralo tu lomo ni rohaM. Dijou Ho do hami Tuhan, asa mulak hami tu dalan hasintongan, dalan na hombar tu lomo ni rohaM, asa padaoonMu angka uhum hamagoan sian hami, alai pasahatonMu pasupasu las ni roha, pasupasu hangoluan tu hami angka na manangihon dohot mangulahon na nidokMu. Mauliate ma Tuhan, marhite hataM naung hubege hami. Amin. Tabuka ma Buku Endenta sian nomor 174. 174 ayat 4. Torop dope ayat 4, haporseai ma hata i, tandehon ma. Haporseai ma hata i, ai i do haluaon. Haposi Tuhan Jesus i, mudarna i ma gorom, ai nanggo dosa rohami, malua ho bahenon i. Tutu, tutu, malua bahenon i. Tapasada ma rohanta, tatutup ma partangianganta di manogot on, rap mandok ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma na mandongani, mangaramoti, huhut mamasumasu hita saluhutna. Amen. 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 Horas ma di hita saluhutna.